Hello friend, how are you? I am Advocate Gaurav Kumar Gupta. I am Chartered Accountant. I am MBA Finance and PhD holder. My project Derivative Market Future Trend Analysis. आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का अगला भाग आपको डिस्कस कर रहे हैं। उस डिस्कस में फर्स्ट टॉपिक में प्रीमेबल इट्स ऑब्जेक्ट एंड पर्पस। प्रीमेबल इट्स ऑब्जेक्ट एंड पर्पस द प्रीमेबल सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशंस के सोर्स क्या है प्रीमेबल में आपको आज बता रहे हैं। द प्रीमेबल टू एन एक्ट सेट्स आउट द मेन ऑब्जेक्टिव्स which the legislation is intended to achieve. It indicates the source form which each indicates the each indicates the source from which the constitution comes the people of India. The constitution makers gave to preamble the place of pride it embodies in a Solomon, Solomon formed all the deals and aspiration of for which the country has struggled during the British regime, regime, regime. In Berubari case, the Supreme Court has said that the preamble to the Constitution is a key to open the mind of the maker, shows the general purpose for which they made several provisions in the constitutions. द प्रीमेबल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सेज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में प्रीमेबल में क्या कहते हैं बी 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 द पीपुल ऑफ इंडिया हैव solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens. जस्टिस में हम सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस तीन आते हैं। लिबर्टी, स्वतंत्र, लिबर्टी, थॉट, एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप। इक्वालिटी में आते हैं ऑफ स्टेटस एंड ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड टू प्रमोट अमोंग देम ऑल। फर्टर्निटी, fraternity assuring the dignity of the individuals, the unity and integrity of the nations. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do here adopt the enact and give to our slaves these constitutions. The word socialist and secular have been added to the preamble by the 42nd Amendment Act 1976. Also, unity of the nation was amended to read unity and integrity of the nation. How far preamble is effective in interpreting the constitutions? In बेरूबरी केस AR 1960 सुप्रीम कोर्ट 858 सुप्रीम कोर्ट हेल्ड द दैट द प्रीमेबल वाज नॉट ए पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। प्रीमेबल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। इट विल नेवर बी रिगार्डेड एज ए सोर्स ऑफ एनी सब्सटेंसिव पावर। सच पावर वेयर मेंशन्ड इन द बॉडी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस। प्रीमेबल हैव लिमिटेड फंक्शन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। प्रीमेबल क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन का एक लिमिटेड फंक्शन है। ओनली वी रीस्टोर टू वेयर देयर इन एम्बिगल्टी इन द स्टेट्यू। स्टेट्यू मीन्स क्या होता है? कानून। हाउएवर इस प्रकार इन केशवानंद भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला केस AI 1973 सुप्रीम कोर्ट 4067 1468 द कोर्ट हेल्ड दैट प्रीमेबल इज पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. It is of extreme importance and constitution should be read and interpreted in a light of grand and noble vision expressed in preamble
In fact, Primavera was relied in imposing limitation on amended under Article 366, 368 of the Constitution. So it was clearly held by Supreme Court that since the preamble is part of Constitution, it can be amended, but basic feature in it can it be amended. In Randhir Singh versus Union of India, the Supreme Court, relying on the preamble and Article 40 and 60, held that Article 39, Clause A, envisage a constitutional right of equal pay for equal work for both the mean of women. ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रीमेबल, प्रीमेबल का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? द फॉलोइंग आर द ऑब्जेक्टिव विच द प्रीमेबल सिक्योर टू एवरी सिटीजन. पहले जस्टिस, जस्टिस जो होना चाहिए मेरा सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल होना चाहिए. लिबर्टी ऑफ थॉट, एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप. इक्वालिटी of status and opportunity to promote among them all. Fraternity, assuring the dignity of the individuals, the unity and integrity of the nations. लिबर्टी इक्वल ऑफ फर्टर्निटी. लिबर्टी क्या होता है? इक्वालिटी एंड फर्टर्निटी विच द कॉन्स्टिट्यूशंस सीक टू सिक्योर all the people of India are to serve the primary objective ensuring social, economic and political justice. Social, economic and political justice. The first objective set out by preamble is not secure justice. Social, economic and political. Article 38 also provide that the state all promote the welfare of people and social other. Liberty of thought, expression, faith and worship. Article 90, Clause 1, Article 91, Subclause A, guarantees fundamental right to freedom of speech and expression, and Article 32 and 26, 25 and 26 guaranteed freedom of conscience, freedom to profess, practice or propagate any religions, to manage religious institution. Equality of status and opportunity. Equality of status of Article 42, Article 80 guarantee right to equality. Article 40 provides equality before law and equal protection of law. Article 50 prohibits discriminations on the ground of religion, race, caste, sex, place of birth. आर्टिकल 16 हमें डील करता है गिव्स राइट ऑफ इक्वल अपॉर्चुनिटी इन मैटर ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयमेंट. आर्टिकल 70 हमें बताता है प्रोवाइड्स एबोलेशंस ऑफ अनटचबिलिटी. आर्टिकल 18 बताता है प्रोवाइड्स एबोलेशन ऑफ टाइटल्स. thus इस प्रकार प्रीमेबल ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूशंस not only given nature and source, aim and objective, but also the pattern and the mode of constitution. To promote fraternity. To promote fraternity. Fraternity means brotherhood. It implies that all citizens should have a feeling that they are members of the same family with common interest. There are many provisions in the Constitution incorporated with a view to promote the kind of feeling in the citizens to ensure dignity of individual. The Constitution gives the proper place to every individual and guarantee valuable freedom to each individual to develop his personality with certain restrictions. Combing the ideals of political, social, economic democracy with that the equality and fraternity in the preamble, Gandhiji described as the India of my dream, namely an India in which the poorest shall feel that it is their country, in whose making they
have an effective voice, an India in which the community shall live in the perfect harmonious. The, the preamble to our constitution serves. The preamble to our constitutions serves. The preamble to our constitutions serves proposes such as it indicates the source from which the Constitution derives into authority. It also states the objects which the Constitution seeks to establish and promote. It declares the great right and freedom which the people of India intend to secure to all citizens, the basic type of government politic polity which was to be established. Can preamble be amended under Article 368? The questions was raised from the first time before the Supreme Court in the historic case of Keswanand Bharti versus State of Kerala. In the case, the Attorney General argued, argued, argued that by virtue of the amending power in Article 368, even the preamble can amended. It was said that since the preamble was a part of constitutions. Utility of preamble. Preamble का utility क्या होता है? Preamble represents the questions, the philosophy, the ideas, the soul, spirits of the entire Constitution of India. It had the stamp of deep deliberations, was marked by precisions. It was an epitome of the broad future of the Constitution, which were an amplification or concertizations of concept set out in the Republic Mahodrokar Jain Sanjan Singh versus State of Rajasthan year 1955 Supreme Court 845. The, the preamble does not grant any power but gives a direction for the purpose to the Constitution. The unity, the, the utility of the preamble is also flow utility of preamble. It serves as a change to people to another the ideals another the ideas in insordered in it. It declared the basic type of government and policy which sought be established in the country. It contains the enacting clause which bringing the constitutions into force. It indicates the source of constitution. It is a sort of introduction to the statute, may at time very helpful. Understand the policy, the legislative intent, it a key to minds of the framer of constitution. उसके बाद आपको आर्टिकल 1 से 4 हमें यूनियन टेरिटरी के बारे में डिस्कस करेंगे. पार्ट 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन comprising Article 10, Article 1 to 4 provide a self-contained mechanisms for effective change in the constitution of state union territories of the Union of India by a simple majority by ordinary legislative process. Parliament may form a new state or alter the boundaries of existing state, thereby change द पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया. आर्टिकल 1 हमें डील करता है इंडिया ए यूनियन ऑफ स्टेट इट्स टेरिटरी. आर्टिकल 1 हमें यह बताता है डिक्लेयर डैट इंडिया डैट इज भारत. इंडिया जो है यह एक भारत है. शैल बी ए यूनियन स्टेट. यह क्या है? एक यूनियन स्टेट होगा. द एक्सप्रेशन यूनियन इंडिकेट डैट द इंडियन Federation is not the result of an agreement between the units it constitutes of and that the component
units have no freedom to cede from the union so created. आर्टिकल 1, 2 and 3 हमें डिस्कस कर रहा है एट द कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूनियन ऑफ इंडिया कंप्राइज of a state which were the classified into three categories. A part A, B, C. Beside means क्या की और preposition है. There were certain territories specified in part D of the first schedule of the constitution, namely the Andaman and Nicobar Island. The classifications was abolished by the State Reconciliation Act 1957. इसका वर्गीकरण किया गया और इसे स्टेट रिकॉग्नाइज अगेन 1950 के द्वारा इसे एबोलिश कर दिया गया था, समाप्त कर दिया था. विच रिड्यूस देयर कैटेगरीज इन टू ओनली, नेमली द स्टेट एंड द यूनियन टेरिटरी. द एक्ट प्लेस पार्ट ए स्टेट, पार्ट बी स्टेट्स ऑन द सेम footing with no distinctions, and part C states were classified as union territories. The category of territory in part D was also replaced by union territory. The Constitution's 7th Amendment Act 1956 gave effect to the same of the gave effect of the same state. Constitution 7th Amendment Act gave effect to the same of state recognition and fundamental change. Both the nomenclature and the descriptions of the Constitution's units were made there. These changes were made on the recommendation of the first State Recognition Commission, 1956, headed by Justice Fazal Ali. After the commencement of Constitution's 7th Amendment Act 1956, the territory of India comprised of the following: the territory of a state, the union territory of specified in the first schedule, and such other territories as may be acquired. The states and the union territory and the respective territory are specified in the first schedule. These are a present 29 states and 7 union territory in the Union of India. अगले वीडियो हम डिस्कस करें डिफरेंस इन द स्टेटस ऑफ द स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी. उसके बाद आपको डिस्कस करेंगे टेरिटरी एज मे बी एक्वायर्ड, एक्विजिशन ऑफ फॉरेन टेरिटरी, आर्टिकल 1 क्लॉज 3 एंड सी. आर्टिकल 1 क्लॉज 3 सी को डिस्कस करेंगे. स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर नो वेजिटिंग्स ऑफ सॉवरेनिटी, the accessions of Indian state to the domination of India. Article 2 admission or re-establishment of new state. न्यू स्टेट को हम कैसे एडमिशन करेंगे, उसका न्यू स्टेटमेंट क्या होता है. आर्टिकल 3A हमें बताएगा फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट. न्यू स्टेट का कैसे हम फॉर्मेशन करते हैं. आर्टिकल 3A इम्पावर. तो आर्टिकल 3A को हम थोड़ा सा डिस्कस कर रहे हैं. आर्टिकल 3A को बता रहा है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट. आर्टिकल 3A इम्पावर द पार्लियामेंट टू फॉर्म ए न्यू स्टेट. पार्लियामेंट को यह पावर दिया गया है कि वो न्यू स्टेट में उसको बाय लॉ द्वारा इन्फोर्स कर सकता है. इट मे बी डू सो बाय एनी ऑफ द फ्लोइंग मेथड, बाय सेपरेशन ऑफ टेरिटरी फ्रॉम एनी स्टेट. कोई भी टेरिटरी जो है उसका कोई भी स्टेट का वो अलग थलग कर सकता है, सेपरेशन कर सकता है. बाय यूनिटिंग टू या मोर स्टेट, एक या एक से अधिक स्टेट भी वह फॉर्मेशन कर सकता है. बाय यूनिटिंग एनी टेरिटरी टू पार्ट ऑफ एनी स्टेट. टेरिटरी को भी हम कोई भी स्टेट का एक हिस्सा मानते हैं. विच वाइल आर्टिकल 2 रिलेट टू एडमिशंस एस्टेब्लिशमेंट न्यू स्टेट विच आर नॉट पार्ट ऑफ द यूनियन. आर्टिकल 3 प्रोवाइड्स फ्रॉम द फॉर्मेशन ऑफ ए चेंज इन द एग्जिस्टिंग एसेट्स. जो एसेट्स मेरा चेंज माने जो स्टेट एग्जिस्ट कर रहा है, जैसे पटना है, पटना को यदि हम दूसरे स्टेट में चेंज करना चाहते हैं, बिहार है, उसको हम फॉर्मेशन कर सकते हैं इंक्लूडिंग यूनियन टेरिटरी. इट इज़ ए इम्पोर्टेंट टू नोट द फॉरेन टेरिटरी विच बिकम्स पार्ट ऑफ इंडिया ऑन एक्विजिशंस either be admitted into the union
constituent into new state under Article 2 and merge into an existing state under Article 3A। कोई भी स्टेट को आर्टिकल 3A के अंतर्गत या 3B के अंतर्गत एग्जिस्टिंग जो भी स्टेट है उसको हम एक दूसरे से मर्ज कर सकते हैं। फ्रॉम इनटू यूनियन टेरिटरी। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया डज नॉट गारंटी द टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ एनी स्टेट ऑफ यूनियन इन द RE Barbary case, clause C of Article 3, Parliament may even cut away the entire idea of the state or form a new state. When a new state is formed by uniting two or more states, the states cannot unite in some matter and not a unit in respect of other matter. Clause D and E and Article 3 deals with alteration of the boundary, the name respectively of existing state. Parliament under this article can also increase and decrease the area of any state, alter boundary, change the name of any state. Article 3 deals with the formation of a new state out of the territory of the existing state. The Indian Constitution empower the Parliament to alter the territory। अल्टर मीन्स क्या था, परिवर्तन करना या उसके नाम में परिवर्तन करना ऑफ द स्टेट विदाउट देयर कंसेंट concurrence in can form a new state and can alter the area boundaries या name of the existing state by a law passed by simple majority। आर्टिकल 3 अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आर्टिकल 3 को। डेट्स ऑल। अगले वीडियो में हम और डीप में कॉन्स्टिट्यूशन को ले जाएंगे।